Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle askeri baskı yapalım. Savaş ekibi. Askeri saldırı yapalım. Ölümcü bölgeyle baskı yapalım. İzleyin ve görün. Arabamızı alalım. Şöyle. Allah. Evet. Şimdi buradan helikopter mi uçak mı alsak? Sanki helikopter dediğiniz gibi duyuyorum. Evet, helikopter. Meyne kaç. Oh my gosh. Bunu görürsek doğru yoldayız demektir. Sokaklar çok şanslı ya. Aha geldik. Bu sağlam bir şekilde. Yes. Okay. Bir bomba vuracağım. Hazır mıyız? Yes.
arkadaşlar. Güzel oldu. Kaç. Eyvah! Lan tanka binmiyor. Lan! Helikopter alıp kaçacağım. Beni vurulup ittifak kaybediyorum. Bak! Ah! İttifak kaybediyorum, düşüyorum. Radyatörü alabildim derken. Allah. Çok ya. Ben helikoptere geçiyorum. Savaşçıların saldırıya geleceğim. Give up already, man. Give up already, man. Helikopter, aha savaş gemisi. Helikopter çok savaş. Hala altında bum var ya. Oha! Bu da ne? Galiba çakılacağız. 199 çakılıyoruz. Oh my gosh! Shit. Allah! Ben sinirliyim, çekeceğiz. Kadar korktum. Hadi. Hoppala. Evet, beyler. Bombalıyorum. Şimdi 15 tane düz tanesi yapacağım. Allah! Hadi Allah! Yeah. Şöyle bombalama yağmurlarını tutuyorum. Oh my gosh! Medi. Hayır. Kurtulamıyorum. Düşüyorum. Ah. Motorum larza. Galiba düşeceğim. Oh my gosh. Beni. Ay nasıl çakıldık ama ya. Manyak bir şey çakıldım. Azıcık birazcık ses girdik. Ağzından ona. Seni it Bugatti. Yaptım bunu. Araçlar yok.
Şöyle bir aracımızı alalım. İyidir. Durumumuz gayet iyi. Ay ekran dönmedi. Bak onun bana turbası varmış bu arabanın ya. Ne diyorsun kardeşim? Allah'ım bu ne? Uçağımızı alalım. Güzelini kullanalım. Çünkü ben birazcık delik gibi. Dikkat sayın yolcularımız motorum arızalandı. Hayır motoru kaybediyorum. Gözüken motor şimdi gözükmüyor. Motor işareti. Oh my gosh, hayır no. Oh my god. Abo. Kötü girdik ya. Bir dahakinin kafa üstü gireceğim. Böyle gireceğim ki. Şu aracı şuradan alalım. Kapın! Arası açıyor. Onların bile turbo var. Oraya başka birisi girdi. Ama uçak düşmüş. Kim düşürdü? Kim düşürdüyse mi alır? Kesin adam düşürdü. Şimdi geliyoruz. Uçağımızı bir güzel alıyoruz. Ve hayırlı yolculuklar diliyorum. Çünkü çok psikopat bir pilot. Onu şöyle uçtursun. Böyle yavaş. Allah ne varsa kardeşim bu saatten sonra. Ne oluyor? Kalk. Ne oldu? Lan motorun. Oğlum uçağı ters yatırmışım. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna yavaş geliyoruz. Şu uçağı da bir diklemesini gömeceğim. Ve sonra videomuz bitiyor. Gidiyoruz uçağımıza. Hoppala. Hadi bakalım. Hadi.
Çıkar uçağa. Hadi şimdi bir diklemesine bir gidelim. Arkadaşlar burada zaten. Lan. Motoru gördüm. Ne oluyor? Oo. What the fuck? Ah! Ya ben böyle yapmayacaktım. Bu oldu mu şimdi? Allah'ım yarabbim ya. Bu oldu mu? Uçan kanadı şey olmuş. Kör müsün? Kör müsün? Gerizekalı. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videomda askeri temelli gireceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.